Nijang Karbianglong Amri constituency long kido Umpanai BPHC ki parlopon Amri chinthong lapen Duar Amla e beng anamuluk kiso kachelangadim pini arni an ningkan troksikep plengderanta thangnat kachelar theklongli se kachelanga hempunon doctor ke do hempunon kalite nurse atum ke do hempunon non puanta kaya teng do bomsi thangnat kachelar theklongli laki kopia pot Karbianglong Autonomous Council kacare atum kelang kapangkre pot kalima nonamat akenang sot laki ki juna lang penan par hospital of harman lang ka wiki sung thek tiklo lapen doctor ke do hem ke bantu om kiru thupo apor chini ne pinan tanglo lasona development ke nonamat theklong lelang EM surjo rong par ningkan ke thom medical EM ang hoi ingni dead pen pinier ni anta labang su umpanai BPHC ka homri japhan kache si kabelang mantu porlo EM surjo rong par ka homri damchi ragatum chining tungdo lasila songbong doctor in charge Dr. Clifford Jones phangcho alangli dode sangse sekelang ajok upe anaro upe athege regular doctor nonamat avide Lasinon lapusona dim ke Karbianglong Autonomous Council atum kelang charea kenang sotpusi jongdam umpanai BPHC long se kelang je phan asonam kabi dupi chethanam sinang oso ama hang kapathe ja pharman adima klong mate isolation room kabi ajok lapen ke infected ke do atuma phan se kelang je phan asonam kabi ajok heloving adim mate Nagaong kalite Guwahati an refer nang koktitilo Bonda kiduk darara tumke refer posetami tangka kabya jok Nagaong Guwahati pompedetsi amit hanga hemalongamat se chilangsi memedat asons dami dupiglo lakeladak tebok het umpanai BPHC long sekelang ijia sonamong kabya jok anpartame umpanai BPHC long sai keklamabang khwabang phisetami sekelang hemchedam desi kwatara long arni kepadam lapusontadu BPM Krishna Dasta inutlo lapen di pusa atum sekachelanga hem sai cheklemkli Umpanai BPHC ke lapuan arta ke do sekelanga hem pulote piniarni an ke civil hospital anta angdeng kapabat una porlo local EM di uping maslai pen chenglok Duar Amla EM Prabhat Chandra Taro lapen chinthong MSc abijit krotum chilang pen labangso hospital aphan sai ke me klemason te pusi rara tumakar I dobinong Umpanai BPHC Managing Chairman Bevis Teron Lapen Dr. Clifford Jones Phangcho Atumpen Karbianglong Autonomous Council Kacharya Tuma Phan Jasse Met Kachuning Report Lake Prabjin Pen Sai Kedengji Antame Claim Dam Seraksi Sekelangja Phan Mesen Avarsai Pitheknang Popusi Chuning Report Thege Umpanai Block PHC ke Amri Lapen Chinthong Lapen Duar Amla na Mosti Kethom Manta cover pon lo isu pun de asai kelang hin ke si kacung ceneri kacung abang ke abang upgrade lagi civil bus CHC anda lapen staff quarter lapen approach road dan facility doctors nurse atau kedua tim anta sab senson pe dan posting teman ta dan kedua pan sabo lapen dinalong ko dak le yinkers la son dak room long kedudu se chelang la tu phanta tu mono relo tenel tu kamatha kisundu se hewa bang ke la son lo si la benison bang ke la daga facility lo non kachongkoi asab su kachongkoi x-ray pen kelang na yita nel tu x-ray system da weda se kelang ta la si x-ray system bang ke non department gene musti ki thompen a hospital lo posi non mat x-ray bang labang suwa hospital long dulo pudang te nilitum kiyoy dupo Chinthong pen hemari rong par Karbianglong live